Sana Khongnang Manipuri story gi maikaidagi tabiri basingbo yengkhom mijana taram noksari ngasi puduna laksari bawari asi mamangda thagat chakraba tangoi dagi yening hariba wari adugi manga suba episode mayamgi mafamda lantoksari Rosan matha sana mahaki kada matomta phamduna lei mahaki marup tiken phaujil lei aduga harai pausu yam taine koi dori do nangbo mangdana dum lei debo Rosan na kumlei bai aise nupigi mapam phatraba jai Tikena magi magun phajana khangbani aduga harai madu haibatai hojikti khara sanglamlani haibadi nama tarabani na Rosan tikenda fadyengi aduga harai kayu sangba sangdaba kaina tawrisina tikena kumlei kem hajadiye ho koithokru sahaba ahanba anisuba thungnadrasu ahum suba sangtabasidi janai thungnei haibane Rosan nonthaduna matomta hairi handak mungna kanamung tadiba tiken mangona yengi aduga harai yari nupa ranchit hoida koithokrusi unadabasu kuire ado bai mimidi luhungdor male nupa dusu matik saba officer oina male mimidi hujikna hena phajadoi he Rosan na kumlei kaino haisibo luhongbagi matam lepnarba haisibo tiken na kumlei luhongbagi matamdi lepnadri male masak masaksu khangna halina adumain tai paisaga aithare na hai imungduna memise yamna pamjena tai Rosan ngaha khalli aduga harai bai mimido thengnaradi aibu nisingni bra haina amta tambiyo Rosan gisi pharani aduga tiken khumlei madu ai ngamoi ko ngamoi Rosan namu harai as kem tawriba madi yam chambani tiken namu khume is yam khangini he Rosan di irai line hekta haibi khumbini khangdadi kayo chahi tara muni nungsinari do tiken na khumlei is amo haujiluge hairaba Rosan na khumai as kemna tiba haida hayo ado nahan kalpana do kontorami moigi crime ma thoidana aduda akoi de lotke aiga lotminasi manupini leisabini pathanda lotpa talli us ayamna haina riba lotpa kai tiken amukhum lai nang magne nupi du magne sabek mane madugi nupi disu suno subra makoi mungi dusa taraga nangsu yausi kaina hairaba harau mai do wi tapta Rosan amukhum lai khangde kalpana do kapli phone du thamkibani adudagi ngasi phawa pawphaunadri tiken na phagi boy kari boy haire ho handakti ne mai bira kaino yengaga mai kaido taalo arhapara anakpara adumna hek taw haukiba matam khanghauba nate Rita macha amasu yaujare mapuroiba ibohanga makhoi ani itha thajadana mimi khoida koiba lai mimi makhoi changlakli bada urami mimi na harai haima yam thajadiye akhoi de lai ro
ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ? ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ? ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯎꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯅꯤꯡꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯣ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟꯗ ꯀꯥꯈꯠꯁꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯣꯍꯟ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯀꯣ? ꯐꯣꯟꯒ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯎꯗꯦꯅ? ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯏꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯃꯒ ꯆꯦꯟꯕꯅꯦ ꯁꯨꯛꯁꯪ ꯍꯦꯛ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ? ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯍꯣ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ꯫ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯍꯅꯨꯃꯟꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯃꯁꯨ ꯏꯪꯊꯝ ꯆꯟꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯤꯇꯥ ꯕꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯝꯕꯗ ꯋꯥꯔꯝꯅꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯝꯇ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨꯕ? ꯑꯩ ꯆꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯣꯜꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯀꯩꯗꯧ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯝꯅꯔꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯦꯅ ꯀꯦꯅ ꯆꯠꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯆꯠꯂꯣꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯤꯛꯁꯨ ꯄꯤꯛꯏꯗꯅ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯆꯠꯂꯣꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯤꯛꯁꯨ ꯄꯤꯛꯏꯗꯅ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯟ ꯄꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ, ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯟ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒꯁꯨ ꯅꯣꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯔꯤꯇꯥ ꯏꯕꯣꯍꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯋꯥꯔꯕꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯇꯨꯝꯁꯨ ꯇꯨꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯝꯒꯦ, ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯅꯃꯥꯏꯗꯤ ꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯈꯣꯠꯇꯣꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯧꯔꯤꯀꯣ? ꯋꯥꯅ ꯋꯥꯕꯅꯦ꯫ ꯃꯤꯃꯤ ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯂꯛꯏ, ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯣꯍꯟ ꯆꯥ ꯊꯛꯁꯤ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯁ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯤꯃꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯣꯍꯟ, ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯇꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯔꯣꯁꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎꯒꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯔꯤꯇꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯄꯜꯂꯛꯑꯅꯨꯗ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯦꯅꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯍꯧꯒꯗꯕꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯈꯣꯡꯁꯦ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯤꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯔꯝꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯟꯕꯗ꯫
ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯥꯞꯄꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯤꯇꯥ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯄꯨꯔꯣꯏꯗ ꯑꯋꯨꯟꯄꯣꯠꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯩꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯜꯍꯜꯂꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯃꯤ ꯅꯪꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯋꯥꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯁꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯞꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯄꯩꯁꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯄꯗ꯭ꯔꯥ ꯔꯤꯇꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯠꯂꯣꯍꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯅ ꯏꯕꯣꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯄꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯪꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯒꯦꯅꯤ ꯃꯤꯃꯤ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯇꯥꯏꯕꯣꯟ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯏ ꯍꯣ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯪꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯞꯄꯀꯥꯟꯗ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯑꯦꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯄꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯪꯉꯤꯀꯣ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯇꯣꯛꯍꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤ ꯔꯤꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯤꯃꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯣꯏꯅꯕꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯔꯤꯇꯥ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯤꯟ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯩ ꯔꯤꯇꯥꯗꯣ ꯔꯣꯁꯟ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯔꯣꯁꯟ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯍꯤꯞꯂꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯣꯁꯟ ꯀꯜꯄꯅꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯂꯣꯠꯐꯝꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯀꯅꯥꯝ ꯈꯪꯉꯝꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯍꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯅꯦ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯁꯇꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯛꯊꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯕꯨ ꯈꯜꯂꯣ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦꯕꯣ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯐꯠꯃꯟꯗꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕꯗꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯇꯧꯗꯦꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯌꯣꯜꯂꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯅꯗꯕ ꯂꯩꯅꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯦ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯕ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯀꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯃꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯧꯅꯕ ꯑꯁ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯁꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯊꯝꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯤꯀꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯀꯕꯣꯗ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯝꯒꯁꯦ ꯆꯥꯎꯅꯒ ꯊꯝꯂꯗꯤ ꯍꯁ ꯂꯝꯅ ꯂꯝ ꯇꯥꯡꯕꯅꯦ
फ्रीदा फंगदौनीना तांथोरकनबा प्लानगा तौनरकद्रा मयामसे रोशन मंगोना येंगी यारे वारीगदी नंग सोबा टिकेन खुमलाई इस सुम हाइबे वानी कइनो अखोई मासु निसागी मयुक्ता धरना फमुनी काइना क्वा मतब अमा उम्मगा दगी फिजीदा अमगा येपगा चतखिबनी अदै अखोई तै मसु क्वादो पैना उम्मगा अंगांग लाई ताउरी मसादुदा नंग हयेंग अफबा मी ओइगदबनी काइना मचादना ओइगे अदुगा क्वासु हाउना चादोइनी खुमौरी लोरे लोरे तौरीसी रोशन हरे इबो कायदै वारी मयामनो तो नुपी अमा सेमो टिकेन मंगोन येंgai अदुगा हने ए ngaksaida leite leite bo nangi masak phajaba ina khunba hayaklani rosan namu hare aige pamadi khangdi poni ado athubida tike namu hai nangna thuna thidaba yade hairadi amadi leide maran su leitaba masak su thiba mabukadi khupama rosan kumai us mado nangi ojo amu hanaga palanu masak thi haidai ne mangdo doi male somda mimigi mama kaithen dagi halai pochai mayam masu lairei pochai mayam do mama matantana honjin bangamdre macha nupi bu kokthoi ibi mami macha nupi mimi na khumlai tari ma ima imungda thabu khara losilubane ima bu halakpa kyam kuirage waramnani pochai mayam siga mama na khumlai khangdi bema kolik awalapa khara lesinba horabani mimi na hare ima yamnaga leirunuda ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣꯅ ꯉꯥꯡꯅꯈꯤꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣ ꯉꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯡꯖꯁꯅꯨ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯞꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯍꯥꯏꯔ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡꯂꯧ ꯂꯧꯕꯁꯦ ꯇꯜꯂꯤꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯄꯪꯄꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯄꯣꯠꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯟꯅꯤ ꯃꯧꯅꯤꯒ ꯈꯟꯖꯗꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏꯕ ꯏꯃꯥ ꯄꯪꯂꯧꯗ ꯂꯧꯕ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯨ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯇꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯔꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯔꯣ ꯆꯥꯛꯀ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒꯦ ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯕꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯕꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯔꯤꯕ
Imadi onthokna nungaire. Mimina khumi. Ima haraubado hemankhre haiba. Adubudi nachasu haraurini. Mama na muharai. Is mama ise kayada thari banuse. Luhung daure kaina nuklini ne. Mama macha thawai tana nukminai. Mimi ga luhung dauri basana thoi Mimi da phone daure. Ring chali. Mimi na receive daure. Hello. Sana thoi na. Hello. Mimi tabro. Mimi na harai. Hello. Tadi may am sing di. Amuk thamaga tawbiro. Sana thoi amuk thamlaga tawri. Ring du chatte. Amuk hallaga tawi. Handa mukti chale. Sana thoi na. Hello. Tarbo. May sing labo. Mimi na kumi. Hoi, tare. May singi. Sana thoi na harai. Nasidi kaindang sarge. Mimi na kumi. Aikoigi yung sa irole. Sana thoi na kumi. Oh. Aikoidi imana yung sa iron masay. Sunga hiyadi. Mimi na kumi. Karigya. Sana thoi na muharai. Hayangwai mamong nupi laklaga irolaga chaniye. Kuidrabanina hauji chathoklaroi sinidana. Mimi na kumi. Adudi aina hayangwai ironbada hautadi kamay tokdiba. Sana thoi na kumi. Adu oiragana lona nanakta sanglaga iron minaraga loyledana. Mimi na muharai. Is waridi. Khangdida. Da sana thoi. Aikoise nakhoigi laman yam tole. Sana thoi na mukhumai. As nangi horaba. Nangbu atoparo. Aduga aikoi masense mating pangnadradi kamay na himminadoino. Mimi na kumi. Hoi, adubudi chumi. Mating yamna tongan basida ikairaba. Sana thoi na harai. Mimi, aikoi masense ason ba yengduna namthabagi thabakse aidi am pamde. Chingkhatnagadabani. Mipung khuding magna tamjana pham ohengadabani. Nang aigi aphaba puthoknaduna lamdam sida afaba pawta ama ohelamsi. Mimi na harai. Haujiki phattaba myoisingsidabu afaba pawta changadrane. Sana thoi na khumi. Karigi changdani. Changibani. Pak hek hongdokpa ngamdabagi wani. Masi thamsi. Wa ama hange khumugo. Mimi na kumi. Kari oirabano. Sana thoi na harai. Mimi, nang aibu thamusing na nungsibra. Aidi nang bayam nungsi. Aigidi nang ahanbane. Aroibasu oigadoribane. Naka wari sanabase. Haifam tokfam khangdabam phawi. Masira nungsiba haisibo. Mimi na komai. Nungsi, yamna nungsi. Da sana thoi na aibu nungsibibase. Aigidi yamna laibak phabane. Aduga yamna su ikai khumna jaye.